Ata tettwalim, ad neṭṭef la méduse-agi. Ad tettwali acu ad tečč. Wacu acu yellan dagi? Wala akken txeddem si dessert, d adawar i tdawar. Exact, d tacebḥant-nni tagi. Mademoiselle. Awa, ttilint, lɛag n ubdar ttilint. Awa, tagi ma qessent, ttaǧǧant ccwami. Atta, la méduse. Walamt amek tleḥḥu, chers abonnés sur Rivma TV, seg awen-d-axem akka la vidéo ɣef la méduse. Aql-aɣ di lebḥer, tellement yers mliḥ lebḥer, nettfilmi avec un simple portable, mačči lḥaǧa caméra professionnelle daxel n waman. Tellement ṣṣfa mliḥ lḥal dagi. Twali lebḥer yers. S tqerḍa ccetwa. Amek tleḥḥu. Twalam tura akken ad tettḥewwis acu ara tečč. Voilà, généralement, ur tbuj ara ula 50 mètres deg yiwen umkan. Ad nwali amek tleḥḥu. Neɣ deg yiwen umkan i teddawar. Tettruḥu awessar, tettuɣal d asawen, ad tettḥewwis. Ccɣel teṭṭef-itt-id tirni, neqqar-as tirni, yah, tirni, ça veut dire teṭṭef-d un carré, truḥ deg-s. Wala ma si d-truḥ, truḥ-d syagi, rrif-agi, syin truḥ akkin, twala, teṭṭef-d tirni-s ad tettḥewwis. Nekkni ad s-d-nesqiṭṭeɛ ar dagi. Ad tettwalim, atta. Walamt la méduse. Akka maɛlic ad tt-neǧǧ ad tɛac, axaṭer ay ɛeddan ma tt-naf akka garif, nettekkes-itt-id, nettawi-d lḥaǧa, nettekkes-itt-id, ad ɣer ad temmet. Voilà. Tanemmirt-nwen, ata ad tt-id-nwali sufella, ad twalim kan anda kan tettfilmi la méduse-agi. Ata, ara dagi lebḥer. Amkan nḥemmel anda neqqim. Unebdu, ad tqewwi lɣaci dagi. Mačči tranquille, yekka di lweqt-agi, di ccetwa, di tefsut, d ṛṛeḥma Ṛebbi. Akka, ad d-nzak-agi, coucher de soleil. Ers mliḥ lebḥer, c'est la paix.